Whawhetai lau whamau. Whawhetai lau alofa whaale. Whawhetai telele tua I mele lei uma wa e whaia ia te mātou. Whawhetai lau tai mai o le soifua o lau. O tangata I le nei a fiasi. Whawhetai le o lau le eo le malosi o mātou maua I le nei te wasi. Whawhetai o mātou poto mātou te sulaina lau le lei ma lau mātou o while. Whawhetai ta mā. Whawhetai sau mātou wala le tua. Au leo o mātou poto mātou te whawhetai o lau whamaoni a te mātou. Whawhetai le oa. Whawhetai le sosia ma lau ta mau a inga le tua. O ta mā whawhetai o lau alofa lea le tua. O mātou vivi ai le nei a fiafi le tua. Whawhetai tele le tua I lau anga le lei. Whawhetai lau whamalo longa I au mātou ta mata. Whawhetai lau pui ngai le mātou lu whafo ma le mātou lu whale le tua. Whawhetai le lia I mewa e whoai a te mātou le tua. Whawhetai au whamanuianga lo mātou ta mā. Whawhetai wa mātou mau o ono lo le nei le tua. Whawhetai lau sa taro Yesu Keriso. Whawhetai wa e whamamai o mātou anga sala le tua. Whawhetai le tua. Whawhetai wa e ave sea le ofu palapala sa mātou o ofu ai. Awa e wha ofu I mātou le ofu a totoa ma le mātou o fie lo mātou o tua. Whawhetai o lou le lei lea lo mātou tamā. Ia vi ia oe masanga vi ia oe lo mātou o tua. Ia vi ia oe lo mātou tamā. Oh, alleluia, alleluia. Alleluia, Lord. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Se le lei alu tātou atua. Amen. Sauni lau taulanga siva I le atua ne fiafi. Hallelujah. Au le te siva I lau atua ne fiafi.
Father, Father, Father. No more darkness. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. Siva lelo watua, Siva. Ave eso Siva lelo watua na yafyaf. Siva, Siva. Ulai la Siva ilo watua na yafyaf. Ui, ui. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sauni le te ulu atu le mesili ona paia. Hallelujah, Lord. Amanu atu ya Yehova. Te amo, Maria.
winga i lo watua i le fiafia. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Watulo winga ilo watu ele nefiafi. E pa ia e mamalu oelo mato watua. E sili sili ese oele atua. Matou whamanu mo matou vi ia oelo matou tama. Kei lava se tasi e tutusa ma oelo matou watu. Oeo le tua e te taua i le viinga. Ia vi ia oe masanga vi ia oelo matou tama. Matou vi ia oele tua. Matou vivi le nea fiafi lo suafa. Matou te totu tuli mo matou whape atu. E pa ia lava oe lo matou atua. Ia vi ia oe le atua tama. Ia vi ia oe lo matou atua. Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah. Alanga lau viinga i lo watua ele ne fiafi. Whamalo sie whao. La e lo watua i lo na viinga ele ne fiafi. Glory, glory, Hallelujah, Hallelujah. E te tau ia te oe. Matou te vi ia lava oelo matou atua. Te vi ia oele atua. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Ato o mahile ne fiafi le tua. Se o matou fala e o e tamai le vinga. Matou poto poto. Le o matou whamanuia te oe lo matou atua. E tua le ala le ana e whaiai i matou. Ina i o matou i lono matou vivi. Ina i o matou i lono toi whawhoi a te oe le vinga. Ta male ne ia fiafi. Se o malia whenua oe lo matou atua. Matou tō tutuli. O matou whai loa atu le li e. Ala o matou loto whai vi inga i le nea fiafi. O oe lava o lo matou atua e te taua i le vi inga. E te tau ia te oe le whamanu mo le whanetanga. E ifo le langi ia te oe lo matou atua. E ala langa le lalo langi ia te oe le atua. Matou te tau oe le li ia i le nia fiafi.
O le malosina e au mai ai a te mātou. Mātou te whailoa tu le tu. Ia tu mau ia te ohe le vi inga ma le whamanu ma le whaneta. O oi o le tupo tupu. O oi o le tua malosi. O oi o le tua lo iai le pule au au ma le pule sisi. O oi o le amatanga ma le ngatanga. O oi o le alefa ma le omeka. O oi o le tua. E se si e fai pulenga fatasi ma ohe lo mātou tana. Mātou te talo le liene ne fiafi. You deserve all my praise and worship. You deserve all my praise and worship. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory to be your name, Father. Glory to be your name, Jesus. You are the King of kings and the Lord of lords. You are the King of kings and the Lord of lords. You deserve all the honor, Lord. Thank you so much. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Watu tatou tutulai mai le mamalu le tu. Hallelujah, Lord. Oh
o se wa pati lima lau whanau le nei api. Se o mātou vivi a te e mani te e o mātou roto. Se o mātou langona leoni mani fia i nau a pai mai o te mai o mātou tangata. Te mā mātou wala au lau fia whape tai kere te mā. Wapatero wa wai mai le nei api. Wapatero te ina le nganga pai o lau a pio i lau whanau le nei api te mā. Te mā mātou lau whape tai kere te mā. Lo viinga wa watu o mātou loto ato toi atoe. Wa ole tue pale viinga. Ole tue pulu viinga. Ole tue la ei oe viinga. Ole a lefa mare o meka. Ole a matanga mare ngatanga. Ole mua mare muli amene. Ole tamale ola ole ni ole fide mu. Ole tolu tasi paia tamale alo mare nganga paia. Ole tua malosi, ole tua nanafi ole so. Jaya ole whawawau. Vi e masanga vi e tamale nei api. Mau mātou whape atu. Ole vi inga ole whamanu ole whanetanga. Ole aleluia ole amene. E poi atu ravalei atu e. Wa oe ole vi inga male mamalu. Te mā whape taikere ia vi ia. Masanga vi ia lau a fio. Hallelujah lo. Hallelujah tulai mai pea. Hallelujah. Wa tātou wā ne teimi tātou te walauria le mamalu o ne tua. Hallelujah. O te apo ia joe pāpai e te re mana o mia le mamalu leo ne tua. E te inoa e sina fia e le tua rau tangata ma rau tangata. E sina fia e le tua le tangata o lo nau atu i lo na mamalu. Hallelujah. Awa nei whapea oe ne sina fia e le tua. Sina fia e le tua langa o le tua na whaia le langi ma le lau langi. Ma mea umalawa o iai. E le nino ai la se tangata i numa o le tua. Han mai la fianga pai a le tua. Wea le tua e la tarata ale le tua mamao. E ma fai e se tangata na lafi ni me rilo. Au te reilo ai oi. E ilo e le tua o rau tangata ma rau tangata. E sina fia le tua o e ma. Mea le tawa pia te le kare sia le nei afi. O te afo ia te oe papai te le manau mia le mamalu leo le tua. Mamalu le tua leo nei leo tai au. Ai ai le tai mea fia mai ai le tua. Malala mamalu. Hallelujah. E tau te whamanuia ia te oe. Tau te whamanuia lo wa inga. Tau te e poai mai me te manau ai. Tau te e seina whapi ka aune lo whapi angai moe. Hallelujah. Amene. O mea nere kare sia le tua nei api. Tā pena lo tangata. Tā pena o tātou roto. Tātou te atu te tātou wala au le mamalu lea. Le mamalu la le tua, le mamalu e le mana. O le mamalu na te mawhaia mea uma. Hallelujah. Hallelujah. Wala watu le kale siene. Ame te le ngangana atu e le ngana le langi. Le ngangana le ngana le tua lawa e sila pia. Hallelujah. Ame te le langa atu e le ngangana lea. Tua atoro roto le tua. Tua atoro mawhau pau le tua. Le mamalu le tua. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. E manau mia o mau le mamalu lea. E manau mia o mau le mamalu lea. O le mamalu lea tātou te sawa wari ai. Le mamalu lea le tua. Amen. Yes, Jesus. Shangara mande kololo hete. E te ke papa kokoro manda. E te kara hoto kora hote kene. Shangara mande kololo hete ke. Anda kara hote kalalaha. Oto kalala kalala kara. Da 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 la la. O kokoro na mada koro he chekenema. He chekahanda koro kokoro. He chekera kokoro he chekenema. O kokoro hoke. He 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 he. He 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 he. He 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 he. Oh da cara da haka. He chekona maka kalala. Shekara hande akaka o lolo hicheke ma o lolo hicheka la la hicheke ni ne oh yes Jesus mama jo ke mana ubia le mama lura ma jo ke yai lo mama lura kama ai fio mai kama ma jo ke yai lo mama lura ma jo ke mana ubia lo mama lura kama hallelujah Walo mamalu le te whamaria ai mātou. Lo mamalu le te me sei nai papi tau le tangata.
Hallelujah. Yes. Mamalu lava oi. Mamalu lava oi. Mamalu lava oi. Ole tolu tasi paia. Ale fale omeka. Oh yeah. Esili lava oi. Hallelujah. Esili oe. Esili oe. Oye o malava oe. Ole api mamai. Ele aise tu sama oe. Oye o malava oe. Ole api mamai. Ele aise tu sama oe. Oye o malava oe. Ole api mamai. Ele aise tu sama oe. Hallelujah. Esili lava oe. Mamalu lava oe. Ele aise tasi tu sama oe lo matou tua. Se o matou pepese. O matou walalanga. Ona oe lo matou tua. O matou sisiva ona oe lo matou tama. Wai fa maoni lava oe lo matou tua. Lene ia fiafi. Nga lue mai pea oe nganga paia. Se eu ina fa wina lene tapo inga. Tu mau pea lo vi inga. Fane tanga. Lo siri ese. Ona o Yesu. Ala langa le fa na wele tua. Amen. Ta lo fa le se au o tafa. Ma lo fa vi inga le ne fiafi. Ya le tua le ne fiafi. Yo se upu fa ma lo si mo cha to le ne fiafi. Mo mai lele kol ni chola e lua. No foi o evadu. Lua kol ni chola evadu. Aron foi upu e fitu. Fa pero on foi tawina. Ia tai to tasi mo foa. Pe ona fili mai ona lotu. Au ma le tinga. Au fo I ma le fa tawa na wina. Fa tawa na wina. Awaya lofa le atua ile foa I ma le lotu malie. Amen. Ke longa ka ko de kwa uma ku ne yar ka ko fa nga kaulanga le la salen chendi. Vi ele atua la foa I ma la foa. O me o foa ele atua ya te tato. Fa manu ele atua ya te o ma. Le ra o fa mai ele kol ni chode. Mai ya tai to tasi mo foa. E pe ona fili mai lo lotu. A fili mai lo lotu. So de manguia me ke fai. Manguia me palo e falao, manguia me ke savadi ai. Manguia me kango yo dima. Manguia la ngaluenga. Manguia la fana. Da le pelo lo pele tua. Ngalo pele sa o tu spaya. Ele va pele pelo. Taito tasimo ma foa e pe no fili mai le lotu. Awala avesela ma loko kinga. Wa fai ma kinga. Ere ai se me manguia. Sei ka ke fiu wifi. Pe fai e fai maritinga o roto. E ke fiu wa ke laf. Ya ka ilo ai. Ale le ya le fai mai malo loto madi. E man vi ai me te fai. Amen. No fo wa I male loto madi. Awar fa tawa na wina. O mere ko re fa ka wa nga wina. O mea o rima mau tātua au. I o mea nai fua I moreli. Amen. Whamoniele tua la whainga tauranga le nea fiafi. Tātou au mas tātou pesi.
Hallelujah. Hallelujah. Loa mai lo au lo sau ni se talo sama fa tai taulanga lo fa na o foina tia ti o re ni fiaf talo e fa manuia ngaluenga sinis fe lava semena wala mai ni tup sama talo fa manuia ya ti la cho ni ngaluenga ia fo ya onga fa na lo ma cho tu talo fa manuia o le ma to e kalisia lo ma cho tu Talo fai tia kono malato ngā ruenga fai pēr lea sā ma lea sā. Whamania ia ti la tōru mātou o tua. Talo fai la tōru filufina, e le poto, le atamai, a wā whaso soina, lau tupi, a wā lau fe au ma lau ngā ruenga lo mātou o tua. Staimi foi mātou whalongolongo i lau upu, e alu ma le mana, a ia ina ai loto le tāri tonu ia ti oiro mātou o tua. Talo whao wau mai pēr o ngā lua ngāngpa ia. Ona o Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Manantu le ua, tatu yaina nei te mita ua o na tatu sauninga. Le te mita tau te mawhau whauai, i le na whauai lo na soifua mo ema. E le whaiala o se masani le nei taurang. Ai whai mai le ta ele o tatu loto, tatu te ano lofa. I le na whauai lo na soifua mo Fa me wa tafa ta o ta ya manuia ai le o ta ya ofisia o tino le soifua ina o to tua polima manancho le wa fa ta muava le ta fo longa le fai unga le neto sa o fa tili foi mo le ai fa mai le tala le tuspaia Tātou tā pena. Wā tātou te leiloa po le amatanga, po le whai unga le neto sang. E a whea i tātou e le tali o le tangata. Mālo le wholau, mālo le wha mālolosi, o le tātou te tāru. Wa mātou iei le teimi tā ua, Mātou te mana, tatu ai te mai lo alofa mo i mātou. E le mawhai e le te maua inga o le nei lalolangi. O na tei mai lo mātou wola i su kupito si tasi. Lao a fio ma lo alofa i ai. Le ana e tei mai lo mātou wola i le lia fiafi. O mātou tā pena foi te maa mātou te lufi ina. Le sakalameta pa ia o lo tino malau toto. Wala au iante o ita maa, wha pa ia lau o whaingaru. Wha pa ia lau e karesia. Wha maruia lau upu le neia fiafi. Ona o Yesu. Amen. Manantu le ua mae o na te atu utu le salefu, ma sala utu o maro. O lea foi ua mai o na tātou awela au I whonga. A wao le tua e te tau iei le vi inga ma le whamanu. Tuma watu lai le tua lo na lava vi inga e whavavau. Whavavau lawa. O le whamane tua.
Ua lua afe mo le tupu tausanga o lo ta whamanatu pea le whamaoni o le tua. Lua afe mo le tupu tausanga o ta whamanatu pea le taulanga lea na tu tonge ye le tua lo tau ma lo tau. Ua lua afe tausanga o ta whamanatu pea le na suia lo tūlanga ma lo tūlanga i le oti. Whai mare tala le tuspa ia o le tutongi o le angasala o le oti. O e maau e ona le angasala o ta ua sa te taua na oti. A o le alofa tau mulimuli lea o lo tātou wa tua. O le alofa e mua mua. O le alofa e o ngā te tonu. O le alofa e le whātua o ia. Leo lo ta whamanatu pe le a sa ma le a sa. Whamai le tala le tuspa ia. Ina ua le o sta ia. Ina ua le usita ia o ta matua. Le polo inga le tua. Ua oti ai tātou. Ua ngasala ai tātou. Au le alofa tau mulimuli o lo wa tua ia tau e maa. Le ana ta pena ia le tua lo la alo pele e to tas. E to tongi lo tau ma to tongi lo tau. Po le ale tele o oa, le ale tele o tupe o fale o tavali. E le mawhai me ia na to tongi lo tau. Ai whawhitai le alofa, le whātua ui o le tātou tua. Na sila mai o ia i le pale lio na ngaruenga. E o lava i le oti. O la ia na ia tā pena ai le taulanga lea mo oema. Le taulanga lea na o lava i lungo le satauro. Whai meo i i na whawhelo ai e le tua lo mativa ma lo mativa. O lo le tango lima ma lo le tango lima. O mai ma o mai. Na whawhelo ai e le tātua i lungo le satauro. O ina te tongi ai lo tau ma lo tau. O ina ia sui tūlanga i ato e mau le oti. Na malele ai o ia e whapea. Ua maea ua tau nuu. Ua whaile nei moe. A galulu atu lau whai ngā luenga. Maua lau whamana tunga na ta haufli maile si o tātou talia whatasi. Lunga
Hallelujah. I'm a one of our children on that you like my there. I met you at your Ushui family mole. Bet you my fire on a strong you know child. Hallelujah. Tase mawhaia e ona te tongi ro tātau. O nau e tau rui maina. Le tino ma le toto o le tua na tongi ola. Na ia te tongi ro tau ma lo tau. Awani o whai o se tamasani. Aia tamanatu I le na whawai no na soifua. Wa tau ria mai ele le yaso matango fie. Ma me ole lava po na whalate na ile li o Yesu. Na ia tango ile a retro ma tofi ma whawhitai o ia avatu. O lau tino le nei o tofia mo on tau. Au tau ai o tau whaia le nei mea ma whamane tunga ia te au ia so uma. Tau te ai ai. O ia si tia le ipu. Le ipu le nei o le whenga fau I lau toto. Ua whamaringi ina mo tangata e tō temi. A wawa so uma tō te ai le nei ipu, le nei aracho ma whaino le nei ipu. E whaailoa atu ai le malio le li o Yesu se to e fio mai o ia. La tanto te tano. O ye e mātou e manatu ma iailo mātou o tua. Wa mātou manatu le tauranga le na ta pena mo I mātou. Whawhitai sama. Tai wa e ta pena le tauranga mo te mātou. Wa e suiro mātou tūranga. Wa e mātou o tangata ngasala sa te tawana oti lo mātou tua. Ia vi ia oelo mātou tua le lea fiafi. O mātou sau whangai le ola e whamamau. Ono le tauranga lena e ta pena mo I mātou. Tama anga le lei whamaruia ma whapaia. Lau tino ma lau toto. Ona o Yesu, tātou talia, whai atu sau whawhitai le tua le lea fiafi. Hallelujah.
Hallelujah. Sisi yacho wa ao ya che ia. Mafafa watu le maliu matochu manu malo le saktori. Hallelujah. After ya tu ilona lelei. After ya tu ilona fama on. After ya tu le taulanga ne ya saunia mo tato. E wa tato manuia I manuia le lang. Wa manuia I tato I me uma e pe ona ya pola pola. Lona lelei lea. After ya tu ya teia. Pesa lelei oi. Hallelujah. Time it's well. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. Alo lelei lea lo matou atua. Wa matou ala langa fia ai lea fia frene. Wa matou saloto. Wa matou manuia. Wa fai le tau langa moi matou. Le tau langa le tasia afe. Wa fa mai lo soifua atotoa. Na ia fa pena lo lelei ai matou malawa fio. Wa fai le tau langa. O le leleinga. Wa matou lelei ai malawa fio le langa ma le lo langa nei. Wa o lo matou atua. E fama oni atusa mau fola polanga. Menei wa matou saloto. Wa matou manuia e pe ona e fola ina. Wa matou mangalo. Wa tawa mi otonuina I matou. Wa matou ilo lo fama oni ala ya fola folanga. Lewa e fatau nu. Ela le maliu o keriso. Wa to e tu manu malo. Ia fatasi mai matou. Ole mele oli e o matou loto. Wa atu le matou alanga ya te oi. Wa sa loto le matou tapua inga. Wa matou vivi. Wa matou fama nu ya te oi. Wa matou tau lo le lei malo sili ese. Wa e fai le tau lango le leinga. Wa matou le lei ai malo fio. Sa va mama I matou wa e fala talata ina mai ona le toto Yesu Keriso. Pati o matou lima. Fatala pesa vi inga lo matou atua lelei. Wa osi fea ngainga ma le tangata lelei loa. Wa fia mai e sa ili o le wai maua. Wa matou oli fatasi lau faola tanga. Kono loa lo fatu noa. Ia vi ia o lo matou atua. Matou te whapala I mawhala e ia te oe I le fiafina nei. Ele mamai ai matou le taulanga le atama. Ele mamai ai matou lau alofa le ua whalia ua whatino. E whetalai ua maea ua taunu. Ua whaia le mo I matou. E matou te whala e ia I oe. Awa oe o le atua matou te matuavi ia. Ma whane ne ina. Oe ole tua lelei, ole tua he lofa e whamaoni lava oe.
Hallelujah. Fatasi leo wao fatele se taulanga pati molo watua pati pati wao ya teia pati pati wao ya teia ile afya frene watato manu malo ya yo no ya. Hallelujah. La macho taulanga pati leo lo macho watua moli moli atwa ile nganga faftai mole nganga fama nui la wafio awawa macho manu malo ya yo no keriso awawa fato ilaloina le manu malo le oti male tunga mau wa macho manuia wa macho wao le olo fama mau ona ole taulanga na faya moi macho pa fetai mavi ia olo macho watua pa fetai lo fama oni pa fetai lo alofa pa fetai lo le leile wa macho ai wa macho manuia imanuia wa fola moi macho ele ngacho manuia le olanga le nei o ai le olo fama mau Wetapenda waifama we ina macho imeuma vi ia olo macho watua pati pati macho lima fatele piaso vi ingalo macho tamalele lo suafa Yesu Kristo analanga fatasi na ingole atua mene. Haleluya ya tatu walala mailalo. Haleluya ya fatalo fale ilo tua oi mai fa pia iai elele yale atua amen. Hallelujah. Wow.
Mawalunga se vi ingo le atua nei afiafi. O whapena ona. Moli le taulanga o vi inga, le taulanga o le whaafitai. E le ngata o lau taulanga o vi inga. O lau taulanga fua i fo i ala i tupe le malosi o fo ina i le atua. Ne ua e whaala ua e whapale lo atua i le afiafi nei. Mawalunga se vi inga o le atua i le aunanga ua whaia. Ona o le anga le leima le alofa. Ai mai se o lau sila i le atua. Amene. Ia pati la i au au i le atua. Sa o le nofuanga. Ma le mea le ua e iai le afiafi nei. Amene. Ia. Nea ua mai on whawhiroa. In whaatalo whaatu le tai o le sauninga i le afiafi nei. E le mwhai lava on tua i lalo le nganga fia whawhiroa. In fia whaatalo whaatu. Le malu ma le paia. Lasi o le kalesia. Le ainga o le atua, o le whanau pele le atua. Hue umwhai o na mafuta mai le nei afiafi. Mata mai lava i maunga te tele se o i maunga i ta mamti nā mātua. Se o lava i alo ma whanau o le kalesia, le loa, ma le paia lasi. O le kalesia le atua i ona tūlanga whaalupu. Ma tō te whaafeiro i atu. Whaatalo whaatu. I le suafa manu malo i Yesu Keriso le nei afiafi. Ta lofa atu i sengo fai au nango lango mfalitua sunga to ino mo la to falitua ti a kono ri mtama tai falitua mo la to wali fata lofa atu ne afiafi i le sua fa pele o Yesu Keriso amene ye ri fai ona tu lo le fa filo in fata lofa atu ne afiafi i se o fo mai po se taimi mo le on fai on tato fai taulanga fata sia i la loifo le nei maluia ma to te whaafeiro i atu ma whaatalo whaatu i ate oi i le suafa manu malo o Yesu Keriso. Mnatu o ia lea o mafua i ona tātou whairo ai, amene. O lea lofa lea o lea tua malona whaamaoni. Tai mai lo so i fua e mai so tātou wola. Ia leo tātou ori ma fia i lo nanga le. Lei whaftai i lea tua. Fua ina se so i fua manuia i ate oi. Mai se i tātou i le nei a fia. Ion whai on tātou whairo ai. Ia le atua e whaapitua se whaatalofa le nei a fiafi. Ana sunga, whaafia o le taitai whono mai i le statue manua tū. Sunga ia Josefa Brown o ia lea ua whai ona tātou whailoa i nei a fiafi. Whaapia ona taitai mai le atua. Whaapia ona mori atu fo ia i tātou. Lona fina ngalo i le nei a fiafi. Sunga ia Josefa ia ua lewa fo i ona tātou mafuta i le kalesia le nei. I fo i lea sa whapena ona. Wala au e lea tua, ma le whalatua ma le ainga. Ia ngai atu i Pama Stenlof. Au wale wala au ma le fina ngalo lea tua ina ia manu malo ina ni nganga. Se rupe whaalele le kalesia whapena ona whaalele mau atu. E nai tua le nei atu nu. Ia. O te tala fia. Sa whapena ona au ina atu o ia lea tua. E whapena na ngā lue moa nganga o tangata. Ai whaafitai wa whaapopo e lea tua ni isi whaamanianga. Ne fwoi wa ngā lue fwoi o ia ua whapena o na tausi manu fwoi la lo. Amene. Haleluia. Whaafitai i lea tua. Wa ngā lue lana au au. I mea uma. Amene. Wa whaamanuia fwoi i mea uma. Nana malanga mai mua. Ngai mai ma moe. Fasi moe le whaapoisa toftosia i nisi o le ngā luenga po le karesi. Alanda malanga mai lea. Wa malanga mai manu palangi. O whaamanu yanga lea tua, amen. O mea ele i loa le tangata e tāpena ele tua. Nā ngā ia toa ia ele o iai amos o na mawhauwhau e tausi manu pe whaisana lafu manu i la loa e whaafitai i lea tua. Whaai loa i lea tua lona ama lo se ala i la uaunanga. Whaamanu yanga lea tua, o mea ia e whaia lea tua le tangata, e whapena na ngalue ma lofa ia te ia, lea whaamanu ia ina lea, nana au auna. Ia lea ua ngai mai e mori mai le tala fia, amene. E ne ngata e manuia ngango tangata, wa manuia foi, e ala i whatoanga, amene. Manuia lana lafu manu, lea ua tāwhia non tau sami au whai ngā luenga, amene. Lea whaonga aina e pe o na mori mawina, lea swan nafi. Mnai whaasi. Manu palangi sa whapenona ngai mai malana au au. Ia o whaamanu ia ngai ia. O mea ia whapenona ngai mai moni mai. E moni lava. O lo soi fua lo tātou atua. Amen. O ia na te whaamanuia. E manuia le alu. E manuia le stau. Amen.
Ngai mai o ia, ngai ho i manuia, amen. Whaamanuia ina i tātou, o ia whapena no whotalo mtaputapua, aolo i whaiva ia, nā tō whapena ana, whaalele atu i ngā lue ngā le tua mo lona whina ngalo, ia patupati o au, nana au no tātou mafuta le nei afiafi, ia whaafitai awa no o maua, amen. Ono le whina ngalo le tua, ai tātou tere i ola le upo le tua le nei afiafi ia, e ne ono fuia nifo tāwita e o tātou mātua whale nganga pe o na sirifia fo i ni si fo i o le kalesia fo i fuafuanga polo kalame le kalesia o whapena na malanga atua i la ua i Samoa ia o le aswana nafi mlas whala i reia muli mai ala ua lo whaanga mala whaamonianga i le a ingo le atua muli mai o la ua lo whaanga whaamanuia atu le ngaruenga le atua e ngata o senga i whaiwhi au ma tō ina ma te iakon. Hau ta mām te nā mātua o lava i alo mwhana, o lo alo lofa mai i la ua. Salo le vai aso, le nei o la tātou wheiroa i ai mai la ua. Tai mai e le atua lo la ua soifua. Ia tātou toi wheiroa i fo i le fia. Ao se vi ingo le tātou atua le leia. Ia whaaftai i le atua le nei a fia. Amen. Mea whaaftai i le atua. I le ai ma se se fōringa ngase mai. Amen. E ai o masese mai, amen. O le whaamaoni i le atua. Whaafetaia i le atua e. Nā te tausia i tātou, nā te leo i tātou, nā te pui. Leo wawa ai atu fo, sesela mai ia. O le whaamaoni i le atua. O i ana manatu, o le tala le tuspa ia. O i e manatu i sona popole, nā te whai ona whaapopo i sona ola. Amen. O i e manatu i sona popole, te lo a popole le tangata. Ia, ana te sila fia le mea tupu le tangata e pole. E pole a. Ana pole a ngase mai ia. Le toe wa aia le o langa le nei, amen. A le fai mai le tala tuspa ia. Aua ne i popole o tou se mea tasi, amen. A le fai loa i le atua. Ai mai o le atua na te whaamanuia, ia te oe, amen. Ne fia i le loto ma le ngang. E uina tātou le mafuta mo tātou mātua whaale ngang. O fa ai ala to nganga fia ma nganga fa aftai e tapua i le atua o le vi inga e fa fo i le atua o le fa manu e fa fo ia te wa o ia lava o ia le on foi on tai mai lo so fu mo stato wol tatu ai fa tase le manu ia o le atua ne fia amen foi na unu talu tatu te fe i malana au na e fa aftai ia manu le lei mai le atua mo tatu ne e fa pena na fa manu e ina tatu me aleluia ia to e fa tere lo se pati mo lo atua nā te sila fia le mea tātou te re oiloa. Nā te tāpena le mea e manuia i tātou. Na i whapena ona manuia i tātou e tusa mana fulanga. Ia, no nei whasira silanga ia, mo sila fia ia. O nā tātou anga i leo le upo le atua. Ia o le auta talo wha mole tu e wha manantu atu. Intercessors, my prayer warriors. Se on sa i mai tātou.
au na moli mai le fina ngalo le atua. Yo tātou loto, fina ngalo mo tātou loto le nei afiafi. E mei lava upo la fionga pa ia le atua. E lei lava se mea ma whaiona suia le upo le atua. E lei foi se iota se mata tusi. E whaiona e seo le upo le atua. O le upo umana wha mausali ina, amene. E wha pena na manui ai, oe manui ai tātou. O le upo lo o iai le ola. Bena nana au na wha pena na moli mai o tātou. Fina ngalo mo tātou loto. Le upo le atua le ne afiafi. Hallelujah. Tala atu iai lo loto. Tisi ia toa ao ia teia le ne afiafi. Whatanga foi lo na nganga pa ia. O ia na te moli atu e wha o atu le upu. Ale atua i lo fina ngalo mo tātou loto. Wai ona suoto sina ina i le ne afiafi. Rue ine lo na nganga. Whapena ona tupu maola. Fua mai fua lelei o fua ia e vi ia ai lo tātou atua. Hallelujah. Sauni matou e whalongolongo I lo whetalai. O e lawangang pa ia na mana waina matusia lau fionga pa ia. Whetalai oe au oe, pa malo se awina I matou foi o matou whapeani. O mwhatunguina I matou I lo mamalu le fiafi. Sa wina mea uma le toto ta mai mamoe le atua. Tala o matou loto, matou whalongo le poto. Sauni talia ma le loto ma walalo. Whaungaina wale manuia I matou lau whanau. Tapena ina lau e kalisia wa lau a fio mai Yesu Kristo e siti atu I matou. Ia lau suafa le atua. In Jesus' name. And everyone says, Amen, amen, amen. Hallelujah. Ya, ia leli. Na tunaua. Talo fatu ba ia le. Kalisia le sua fo Yesu fia loto malanga ngofaiona mawal nei ya no matengo fie tatu te felo ya ilumo le tua. Hallelujah. Praise God. Tatu ya ili sarutonga onole rofa tu no le tua. Ya le tua fa aftai ya lo fo le tua mfaiona tatu felo imanuia tai fo le sunga le tatu tamafa le nga ya le uli mo fatua ya loi. Ya masunga sueta ya miskopa malfatua ya mayo ya mole avno fayo na tuina mai e fa pena yo na ona ile tu ale na fionga vi ile lift fa talo fatu pa yo le kalisia tamam tina matu pa yo la fenga luenga la tolvo yo la vana tatu fa na ya fa talo fatu swa for Yesu. Amen. God is good and all the time. God is moving. God is moving, you say all the time. God is moving and all the time. Amen. That's why we are here, because God is moving, God is alive. Amen. God is faithful. His grace, His love endures forever.
Ye fia loto e. Tu tula i lumo le tua. Ia fa soa le upo le tua. O le upo le ola. Amen. Upo le manuia i tatou. Hallelujah. Tua lava o le fatuatua i le atua. Ma le tau tinonga lo fatuatua. O inae ngalue ai le ao le atua. We have faith in the word and the confession of the word. And you will see results. You will see the manifestation of the word of God. You will see the reality. Amen. Amen. Everything responds to the word of God. If I longo mea umailea, ile upo le atua ma le suafo Yesu. Jesus Christ has given us the legal authority to use his name. Praise God. Every knee shall bow down in the name of Jesus Christ. Praise God. Mulia tu faftai, no lo tu talo. Ya mo mau meseta male. Pa na male kalisio lo manuia I matou I pam stanof. Mo lava le faftai, im lo tu talo, la ngona ma fanfana lo tu talo. Io le kalisia. Tatu atu falenganga mese ia pa io le kalisia lo tu talo mo. Matou lo talo mo foi mo to. Nga leile atu fa malu se uina I tatou ia tatu tu mau al walu lumo tatu fatu tua. Wa lata le aso e fio mai Yesu si tia tatou. Amen. Ia le li. O le fi mo le fia ia ia nau le malu le tu. Praise God. A tumu le puvai le tu mo mien to sa ye se vai. Wa ya uma ilalo. Amen. A fai fo le te ala la mai wa tumu oi le tu mo mia le upo le tu ngolo no winga la le ngale upo le tu le fia. I sau malo ngalala. Be hungry, be thirst every time, every second, every minute of your life and my life. We should be hungry for more. Amen. Tele le tai le tele le o mal tama wa ingo le tu. E mana o se sa ma ye toi. Mai tala Yesu am ia le fia ai ma fia inu wa ma ona o ia afea. Nay, the Bible says, the word says, blessed are those who are hungry, for they shall be satisfied now. Amen. Are you hungry for the word? Are you hungry for the glory of God? Talo lo au pe na hallelujah mamalu le tu. I want more. Amen. I want more. I want more of you. The glory of God can change our life. The Bible says from strength to strength, from glory to glory, from faith to faith. Mai lesi fatua tua, lesi fatua tua. Mai lesi malos, lesi malus. Mai lesi mamalu, lesi mamalu. Te lele mamalu le tu. E nau le tu si ei oi. Amen. Tato uma pe nau le fionga le tu. Isaiah 60. Turn your Bible to Isaiah 60. Isaiah lon tau po onus fulu. That's our main verse, our main scripture for tonight. Theme or a challenge for us, hungry for the glory of God. And fayon to my lungal screen for my mulpe tato media. As to my lao 1 Peter chapter 4 verse 14. 1 Peter chapter 4 verse 14. Our suya tusia le kalisia li saya onsful. And find to my lungal screen the verse there, 1 Peter chapter 4 verse 14. More pe telum ta upe fafa upe sumal fa. Holy Spirit is a spirit of the glory. Ole ngang pa ole atua ole nganga ole mamal. Mena ile mfai na mawa tangatan mamalu ole atua unomale angang pa ole atu. Tele falupenga ole ngang pa ia. Amen. Spirit of God is a spirit of the Son of God. It's a Holy Spirit because the Spirit is holy. Since God is holy, the Holy Spirit is holy. Spirit of grace, Spirit of promise. Amen. Spirit of truth. It's a teacher. Amen. Spirit of promise. Oka le teleo o suwafa le ngang pa ia. E tasi la le suwafa le ngang pa ia. It's a spirit of glory.
Holy Spirit is a spirit of glory. Le mo le maula, mo mo pe tselum tsa pe fa pe sumar fa. When to silalo. Yan tatu ang ilo le tatu main scripture. If you feel malo le tu, if you feel ma ena unau le, ile ngang pa iyo le tu. If you have that desire for the glory of God, have that desire for the Holy Spirit of God. Amen. Remember, we can't see the Holy Spirit, but we feel His presence. We know in our heart by faith that His presence is right here. The glory of God is in your life, is in my heart, it's in our hearts. Olo yel mamalo le tua itono lo loto malo loto. Amen. E tel tonu ye. Ya tel tonu ye ave spati le tua le fiaf. Taimi ana fayel tangata le tua na tua to ye le tua lo na to. The moment God created us, God has inserted in us His fullness. Ole atua to le tua wa tu le tua ye to. His full nature, complete nature of God. What tu ele tu tonu yeto. Amen. Ene wanga sala atamwe va ye wale lo Holy Spirit lift. The presence of God was lost. The kingdom of God was lost from Adam, from man. Then Jesus Christ has to come down on earth as a man. Praise God. Bring back the glory of God. So a lot to Isaiah chapter 6. Tau lau tus paya Samoa, po lau tus paya Pertania, po lau tus paya na yetoi. Talalea le atua ya Isaia fayatu lau no. Ya maua faitau fatasi fa Samoa ia. Isaia ono sfuru. Fa momoa e o lima, a mau faitau. Amen. Kila fia le atua o le nauna uta inga le tau ona o ilo nu mal famunianga le tau ona mo ilo nu. Mai tala le atua tula ia. Man tua le sa mai o e kupito sa o lava le ya mali watu sia fa na mai ma sau lava. Tula ia rise and shine. Arise and shine. Lua mea. Arise, not just arising, but shine. For the glory of the Lord has come where? Upon you. Mai ina tula ia, ina malamalama ia, awa ua, wa yo lunga lea le malamalama. For the light has come upon you. Tele me mo mia ona tula ia ile kalisia Yesu. Alua me foi le file tam foi fa mo moe le kalisia Yesu. A walanga mai le ngang pa yo le tua ya tato o e tel tonu fatu tua ya tato tula. Arise and shine. Fa ingo fia lavon fa vai vai le tangata fa poleina le tangata ona.
A pena leo na halualu itua lon fatuatua i leli. Pena la patai mai foi Paulo la tau ia. O na ponei wa toe foi istangata ma la tutonunga ma fatuatua i leli. Lo malosi atu le musmusunga lang pa ia malang pa ia le atua ia tam tatou ia tulai. Patalo foi lesi me fai ia tulai ma tumawai ma ia arise and shine. Another thing is to arise, another thing is to shine. Praise God. Tulaia. Tulai malea. Te mitatu te matamoy ai. Amen. Tatu te whapalapala i tatu whatalale ai. Matatu whale ano ai. Amen. Matatu loa le mele le taun whaia o le whaia. Amen. Whai mea tuu mo le whai voi le au. Se yo atu tai au, se yo atu vai aso lea. Ma le loa na pe amatan pe atu le la mepa i tu. A o le whamaeli anga pa ia. Arise and shine. For a glory has come upon you. Sila fia lai le atua e iai mea tutupu pe au ina saule ma malu leo. O ia ilunga ia te oi ma. It's a great manifestation of the glory of God that is coming upon you, your family, your children. Bo fia lava la mea lo e ngalue ma e fai ngalue ngai ma e ngalue tono le kalisi. E iai mea whamanuia i le atua ia te oi. Pe e tūlai matatu tūlai. Masu solu atu le malama leo le atu. Amen. Mea mua, may his glory will arise upon us and appear upon us, believers. Man fai upe tolu, fai upe tolu. Verse 2 from body. My great darkness will cover the earth, but as this happens, the glory will increase. May waufitia lea, fonga ele le pongsa. Great darkness, no wa matua ngai mai le matua pongisa tele lungo fonga ele malaulang. Ale utatu mol mawi. Wa matua tele la mioleanga. Amen. Wa fa pongisa ina satani le mato fale nganga to tele. Mana tua ole awala lea I tam fail te apolo pe mon mawe Paulo le kalisia Korinto. Mai ole tua laulangi por the call of this world that refers to Satan. Satan has blinded the minds of the people so that they can't see the light. Mai wa fa pongisa ele li o laulangi satani lea ya mato tangata ne awone ola to mamlam. Il mamalu ole. Ala tala fia ya te oele wa tel tonu le mano le tua. Maleangang pa ia famaya e fa popo le mamalu le tua I lunga ia. Even that great darkness coming along or on the earth, God says his glory will increase upon your life. The devil cannot stand in the presence of God. Ele mafaya te apolo na tu mamalu le. O le tala fia na ele mamalu le tua I lunga ia. Patalo foi le sime fai olo yel mamalu le tua I lunga ia tau. You are the carrier of the glory of God. We are the carrier of the glory of God. O tatou te tau veina le mamalu le tua. So stangata utalia Yesu matalitonu le suafo Yesu fa tomuina le mano le ngang pa ia. E matau tia le mamalu le tua le lunga ia tau. Tau se mea te alu iai olo e alu mal mamalu o le atu. E le mawhai te apolo na pa I e te oi. Amen. E tel tonu iai. Talo lo au pe e tel tonu mamalu le o le atu. Praise God. Believe in your heart that you are well sealed. You are well protected by the glory of God. No weapon formed against you shall prosper. E le mawhai e mea tau al fidi. Fasanga tau ia te oio na manuia. E te wha leo ngaina ili mamalu leo leo. Amen.
Praise God Almighty. Fai upa tolu mal fai upa tolu fai tolu mole. So fai tau fa mole fai tau le tele. Amen. Great evangelisms and harvest. Amen. People are coming because of the glory of God. Eo mai tangata ona o le mamalu o le atu. E tō sina mai tangata i le mamalu o le atu. O le mele aro whaia e le nganga o le atu. A mai tangata i tonu o le whaarutanga. O le atale o le ngalua o le mamalu o le atu. Tato wawa ai eu ia ele tele o le ami o le anga ma le poto ma tulanga uma whapena le uma maule fionga le tu. Taua ma misa ma tulanga uma peon tato wawa ia tu le soifuanga ma le tangwa tala soifuanga wa tele me wo mai soifuanga ma le laulangi le tato tue. A wa wha popo o le mamalu o le tu wa tele tangata wa mai talia le whaoro tanga le. O le atana o lo onga lue le mamalu o le tu o lo onga lue le nganga o le tu. Nau mai le tua wa usila fia le tua wa lata ona poe fio mai le alo le tua. Amen. Au alu foi me tala ia tu poe lava e no fuanga tala e falfenga lunga e tela ngona ale ne mamalu o le tua lo pa ia tu tangata. Ma vai fo tangata ia te oe la tu te loa, they see the glory of God over your life. Amen. La tu te fa peifo e ia le mea nai tonu ia to e lo ia lato. Ono lo e tau e vehina le mamalu leo le atua. Amen. Verse 4. Fai upu lava le tolu, fai upu tolu. E o mainu e se lo mamlama. O tupu foi e o mai i la tau i lo pupula o lo alwa. O tupu. The kings. Amen. No, i tangata foi nei lua taitai o malo. Those who are in the governmental authority, in the leadership position, governmental authority. Famaya wo mai fo ilato. Me ye fai ni mamalu o le atu o longa lue le nganga o le atu. E to sina mai tangata. Ngata lo taitai mtanga luenga le malo, taitai o malo. Ale ngata fo ilea o tangata. Ese wala tu o mai. E talia le whaaro tanga. Me lilo le malo le atu. O lo ngalue le nganga o le atu. Pau al mea tatu e fai wha au lo mol mau vi ia le li. Fai li singa tena o ta wha au ia lau mol mau. O lo ngalue le nganga o le atu. Fai upe wha. E te pā i tu uma. Ma e vai. O lo wha poto mai la tu uma. Wala to mai e toi. O au tamatane e o mai e lato. E a fisi fo i au tama fine i lea tu. I o le ata lava lea o le o mai o tangata i. Tangata ese le to inga o langa o lo olai. Wala to mai matalia le whaarutanga. Aisea, o lo onga lue le nganga o le tu. O lo onga lue le mamalu o le tu. Amen. Nisi fo ia e whaola inga i lungo i le media. Whaolongo longo i la unga o lo sau wai le upu ale tu o matalia e la tau whaarutanga. Amen. E te mao whainisi o mon mawis. Tangata sa tatu whapea i le taiteina. Te ofo pea la tutalia le whaarutanga o na ole o langa o loi. E le mawhai. O na ta ofi le mana o le atu. Pa i le mamalu o le atu e stangata. E suia lo na loto mlonanga. O nga luanga fo i le al mamalu o le atu o lo whailo soifua malo uola. O anisi vaenga tuai o le olanga tuai o lo toni e tatu. E lava matoe le mana o le ngang pa ia. E lava matoe le mamalu o le atua e suia o tatu wola. Amen. Fai ue 5. Ma e oli oli. E pole pole oe. Ma fia fia tele lo loto. Se a ona nga luel mamalu le tua i tonu le kalisia tatu te la ona fa tasile e fa sofia le oli oli le ngang pa i o le tu
Amen. The joy of the Lord is our strength. Holy Spirit is a spirit of joy. For the kingdom of God is not a matter of eating or drinking, but it is peace, joy, and righteousness in the Holy Ghost. Anga lual mamalu le tuas. E tafelo li oli o tatu loto. Amen. Tonu le kalisia Yesu fa na wale tu e matua lifi lunga le oli. Rejoicing. The spirit of joy. Amen. Mai ole anganga ole oli na te avesia fa no noa. Wani me mafa ya tatu wa ngalua mamalu le tu. Matua tafi esia. Pe tafel vai tafel al. Le mau watu fa no noa. Amen. Wani me mafa fa la the spirit of heaviness. Bi si ai tatu I me iso fuanga maleolang. Ina tafel mamalu le tu. Amen. Ole si me mana ia na ia fa upana lima. Fa tau fa upa lima. Waili iwa mai ya te oelea le or sami. E o mai ya te oele o loa nu ese. So le, e sau I maritama o inga pe a sau mamalu o le atu. The wealth of this world. E sau fatasi I mamalu le o le atu. Au ese mativa e ngalue le nganga o le atu o ia te oe. Fa o Sofia oe na ia fa pena fa tupu le ustai. Amen. Fa tupu le nau. Nei e fatinoina mtatu fatinoina le upo le tua sea olo iai le or te maua ingo le tu. Iso se vaenga o tatu oranga. Tino le mafo fau le nganga e ai uma tonu te maua inga le. Pea ho ina tafe le mamalu o le tu. Ne vui fa maonia le tusi a kai, so e lau tusi le. Tusi a kai o nam tau pelua. Hea kai chapter 2. Gonna read from verse 6 to 9. Ma na ia fo ia o lea. Maua perfecto hakai. Me ia lo tupul terminate so fangani o lo tatu yai. Au tatu tapena tu le isitianga o me ia lo ngalua mai le nganga o le tu o mal mamalu o le tu e fai o lo tatu wola. Hakai chapter 2. Fai tau fai upe ono fitu malvalu maleiva. Amen. This is what the Lord Almighty says. In a little while I will once more shake the heavens and earth. Amen. The sea and the dry land. Or sami male ele matutu waluluina le tu. Ale utatu wawai. Famaunia pe yo tatu mata ale ngata I mata fale nganga o mata tatu so fuangale. Le tatu tu vai le reality o meolo tupu lalang. A lot of natural disasters everywhere in the world. Nuluina tunu umole langi malalang. I will shake all nations, and the desire of all nations will come, and I will fill the house with glory. Amen. And desire of all nations, and I will fill this temple, the house, this translation, with glory. Mayo te fatu muina lo fale ilea il mamanu. Amen. O ile fale le tano ile tu le fatu le talano ia tu oi talano ile kalisia Yesu. Remember, we are the temple of the Holy Spirit. So we are the temple of the glory of God. God is saying, I will fill my house. The whole earth and heaven. I'm shaking all of them. Dry land and the sea. And I will pour my glory into my house. You are the house of God. I am the house of God. No te li lingia tu lo mamalu.
Ilunga o fale. Na tala no ala ia toi. Tu sa ala upo le tu. Mai le tu o te lilingi atu lo mamalu ilunga ia toi. Amen. Po lo fatfata me vai olo ia mamalu le tu ia ta. I got the glory of God. Amen. Say that to yourself. I got the glory of God. And you don't need to feel it. You just believe by faith. Te le tau tulia fole le se whaalonga tu pe magniti lau tino ne whapele o pe le glory ata. So you just believe it by faith. I got the glory of God. I have faith in God. I have the glory of God. You confess that every day of your life. Tau tino le upuna le tuai atoe. Must be your daily confession. Confess the word over your life. Amen. I will fill my house with the glory. Amen. Says the Lord Almighty. You will offer a yaile a tua manos. Eu pevaru. Amen. The silver is mine, and the gold is mine, declares the Lord. Ona oe na whaia le atua. Leo e talia Yesu Keriso. Matua e talia Yesu Keriso, e talia le atua toa le atua. So le auro ma le alio. Wa watu le atua ya toa. To le se kat kongu e ngei mea li familia ngapai. Silver is mine. Gold is mine. God says. Ale wa talia le atua wa talia Yesu lo so fua mo tatu wola. Since we accept Jesus Christ, gold belongs to who? To you. Silver belongs to you. Ole auro male alio oi ono. Oi. O tatu e ono. Ale o tatu talia le atua e ono meo. Le o tatu fatu atua le atua le langi malolo. If I listen to na tafu ole auro male alio meye patino ya oiri. Alan tau ne te mer faman tung. Mamla ma eta to wingo nei upo tau tal noi. Upo faman tung alen ta tal no nei. Jesus said on the cross, it is finished. It is done, it is over, it is for you. Au ma le alio o ona. Man tua man wi o mo le tua ele a nga mo ia. Ele foi ele tua man wi mo ia. Foi ele tua man wi mo oi. Oi ma. Sao? Nang ole tua ona manuia le te mo bia le tua ona meu. A meu mana fai le tua mo oi ma mai sir tanga te tonu ya Yesu fa tu mo lang pa ia malule. Gold belongs to you, mine belongs to you. Healing belongs to us. Deliverance, prosperity, victory, power. These are our inheritance. O tato matu pala mai. Ale tato langan man malo. O tato manu malo aya. Ono Keriso. Praise God. Atalo vele sime fa ia te tonu ole aulo male alio me patino e. Wa mai ele tua e ala ya Yesu Keriso. Amen. Ai alu manuia e nofo manuia tamo e manuia ai manuia mai e tolio e manuia. Amen. Te feo te alpo fel me te alu e tolio tua o e manuia ole. Ya fai te matua ana ye te. Me ya tatu fa longo ma ana ye te ia fa mai so se me te fai te manuia le ai manuia fa nua manuia la watu manuia la watu so se me te alu e manuia. Por tanga te vola alu wala tuli to ta valo manuia. Fa e pu atu ta. Fatal mai le watu. Se la watu manuia le watu la tuli atu el ta valo manuia. Esil ma ne yo na tanga ta. Ai lo tanga te vola le alu wala tu lo ta valo leo. Ai alu wala pa e atu la pu ta valo ngi ia ku. Ole. Tumbu al malo le tu e tuli el ta valo manuia. If you are filled with the glory of God, tuli oil ta vale manu. Amen.
Patalo foi le sime vai uni tu lia o sta vale lo leo. Tu lia ta vale monuia. Praise God Almighty. Hallelujah. Verse 9. Mana yo netus tu sine fe mol ma wa ila. Tala noeli ma malu ole. Me fai el ma malu ole tu ya tu ma. Verse 9. The glory of this present house will be greater than the glory of the former house, says the Lord Almighty. Ma yesiliatun ma malu ole tu ila ile taimin nei. Na ilo taimin mo. Alo tatu mol mau. Siliatun ma malu ole. Me nga fa ma ni ma yetala ile tu. Fa ma ilesi ma malu Yesi si ya ilungal ma malu ole tu. Siliatun ma malu ole tu ole tatu te mol mau ina taimin nei sa. Ilol fengang tuak no le sawal mamalu le tu le ngata wa umman fatino ina Yesu lan ngalu ngalau tu e fo Yesu men sawa yo fio ye li tu tam taw le tu al tama wa wina maile ngang pa yo le tu sa mali mamalu le tu e lungol lolo me silia tu lal mamalu le tu al temine ina lo temo mo amen tele va venga e fa ye mamalu le tu lo fa wa pel tatu talo mamalu le tu Don tatu talo pe ya sata ta sivi ia leli tasina fa ilonga ta watu le tu tatu ngalala yete o lo fa popo pe lo ngalala il mamalu le tu amen e si o mio tatu wa ingal mamalu le tu e si o mia na tatu fa na un mamalu le tu tatu ngalwenga o tatu fali me umma ta vali tonu le kalesia o lo ia il mamalu le tu o lo tafel mamalu le tu ele se mutu angal mamalu le tu fa popo pe el mamalu le tu e fa lango manui o le mamalu le tu o ya joy manui e mawal tanga te lungol funga lele ele fa lango le tu e fa lango ya joy na le wingo le tala o ni fa se ina lo fa funga mai e tele manui o le tu o taimi uma o aso uma se konde minuto mo le tu e ma tu fa ula i manui o le tu e mana o le tu e sa tu ya joy e fa lango ya joy fa lango lo no ala iso na una pole al tele mon wi ole tu ele mfain na nai me mawal tanga pe ale sina una ale tele o nga ala il malu le tele foi na mon wi e te mawa mai le ala winga na tala Yesu am wi ale mativa ile nganga waya e o la tole malo le tu esa al natal blessed are those who are poor in the spirit, for they shall see. La to te vava ai le matautia o me lilo le malo le tu. La ngon latal am uiale e matua nga lala tina la bona ona tele ala pe fo linga mai ola la mativa la one more. You want more, one more, one more. No pe fa popo pe lo no. Tele la me lilo le malo le tu, fam yang le malo le tu. Te maua. Amen. Tino ngalo au pe na una wi tele lava man wi ole tu te mau. Ole fatu na ole tu al tama. So sta mai a lofa lan fana ele ave na nai me ave me mal fana ala tu mulo na lotto le alof. Ile fana no el tamale shona talile leva le matua matua vol tala ilo livo ia to lua le wi male lo matua. Ma tala al tamailo na atali matua se matua le anga tilo sau so tatu via vatasi so so uso le na le lo mau sa otia lo ola o foi mai ya hita le un matua mai mau wa le man tama futa ele tapese po visi ma via ma wo ale wa sau le lile wa le man al tfao na tala tama panga oi apena panga oi lo fa pena o winga malo loto malo ma fa tele lo ya o me o me ya oi. Sole? All the Father has. Me uma le tual tama. O me na mo tato. Everything God has, it is for you.
It is for me. It is for us, his children. E tēnā unau ni manui o le atu. E tēnā unau ni mamalu o le atu. Talo lo au pe na unau ni mamalu o le atu. Amuia le fia ai. Amuia le fia inu mamalu o le atu. Fola Yesu whamaya. E maona o ia afea. Nei, blessed are those who are hungry for the glory of God. Blessed are those who are thirsty. Amuia le fia inu ma fia ai. Inu mamalu o le atu. Tatou whaalongolongo ma tatou wa aile ma tautia o me whaia le atu. Whaaloina tangata, whaamalosia tangata, whaamalolo tangata, soostoi ngā tangata po le altu langa. Wa o le teimi o le onga lue maile mamalu o le atu. Aile ngata fo ilea o le tamau a hinga o le atu. Whamaya, e sa saa mai tono o lona mamalu. Tatou wa aile tangwa tālu soi fuanga ma leo langa leo tatou iei. Sao lei a. Popole tangata la tu tele te tono mamalu leo le atu. E atu wale o la tau loto. Ta pele lava le whaasoa ma tūlanga whapena atelo o oi o le tangata o le atu. O le tali o le atu, ma le fine o le atu. Le se me tase te pole. Ale whametala le atu. I will pour my glory. I will pour my wealth. Mai o te sa atu lau oi tono lau whare. O te sa atu lau oi i lau whanau lau atari ma wa fine. Amen. Praise God. Poa polo wa te whata mai. Ele se me tase o te pole. O lo iai le mamalu o le atua ia teo. O lo iai le o le langi ia teo. O au o le tangata manuia. O te whatua tua o te maua manuia o le atua. Ua whatua muina au le mamalu o le atua. O au o le tangata malos. O au o le tangata maoa. O au o le tangata whatua tua. O te talia le upu o le atua. I le suafo Yesu. Amen. Tato tūlai malita. Ine viaf pati o au ia tei. Praise God Almighty. Hallelujah. Yo ele atua. E fola i lungo al sa taulo. O Yesu Karisto ia lava na ia. O e lava lea. Ne fetala ia i wa mai au taunu. Wa faia le nei mo i matou. Matou tufi tau fao mea lilo lo malo. Fai longa leo lo mamalu o lo whapena. Ona lilingi mai lunga ia i matou. Ona ia matou wa inga mana ia matou whanau. O lau e kalisia. O lo sasaa mai ia ilo mamalu te minei. O lo si tia pea. Lenga lue o lo wangang pa ia le atu. Moli maula wa fionga a sau. Hallelujah, le alio le neila langi. E peo se ngalu lolo fa maya e si tia lo mamalu le atua. When the enemy comes like a flood, Holy Spirit raise the standard. The glory of God raise the standard. The glory of God is increasing. Olo si tia ma fau popo le mamalu leo le atua. Great darkness covers the earth. But God says His glory, hallelujah, is increasing upon. Hallelujah, His church. Mea ngai mai le pongi sa tele lungo al fonga ele. E fe mai tala le atua. Wasi tia lo na mamalu. Ndala sako tolo sala mama. Nei afiafi. Hallelujah, ta tala lava le manoia joy. Hallelujah. Le lava soma na onga e mai se lava lo na ia fa popo pea. Fa popo pea le mamalu le atua. Ma le mano le ngang pa ia joy le afiafi. Hallelujah. O canta la sala mama. Anda la se conto. Lava so mana onga lilo le fiafi. E tali ile mana leo le ngang pa ia. E tali ile mamalu leo le tua lo nga lue le fiafi nei. Hallelujah. Sawa oi iluma nei. Hallelujah. Na tua na tatu no foye. Hallelujah. Lo pole tua fa mai le foi fua. Hallelujah. O mane pa pena na faila utau chinonga. E mo mia pea lo. Sawe si ya to wow ma fa mau tuina la tau tinonga. Come and seal that confession of your faith. Oh la mama la sanda la ma. Oh lo mama kanda la se kotoro sala mama. The glory of God is ready. Oh kanda la mama la sala ma. Endele sokotoro mama. Ala la mama kanda la saule. Afio mai le ngak pa yo le tu. Hallelujah.
e whaatomo ia te oe, ilona mamalu matangofie, na sa kanda la sekondo, au iai foi se mai, le ala was whawhitauli, le ala was malaonga, sauri le mamalu leo le tua tali lo malaonga, oh, lo mama kanda, e nere sokoto, lo sala mamala, ala mama la kanda la sekondo, oh, lo mama kanda la sekoto, lo mama, oh, lo sala mama kanda, e la mama kanda la sala mama ya, oh, lo mama kanda la sala mama, oh, sala mama, oh, lo mama la kanda, oh, lo sala, let's just worship. Soak in the presence of God. Glory of thy Holy Spirit. If there's anyone here standing in and out, before the altar, this is the first time that you have decided in your heart to give your life to Jesus Christ, can I have a show of your hands? If I want to see my little out. Ni ia leli. Olo ia ile nganga ole tua ia toi. Paul tatu no ta inga ia fa popo le mamalu ole tua. Ilunga ia toi pe o upol pese from glory to glory. From faith to faith, from strength to strength. Kila fia ile tua lo no ia te.
Sila fia le atua lo loto na unau ia te. Hallelujah. Au e tua ilai lumo le atua. Avatu le avanoa e fai e sautala ia te ia. Fai loa lo loto ia te ia e ala lau tau tinonga. Just confess your heart. Ai foi se mea e sila fia te tauna e whamawalalo ai lumo o le atua. If there's anything in your life, in your heart, that you know it yourself, that you need to ask God for forgiveness. Na oia te malamalama. Ai leo po le atua, oi e malamalama i tangata, na o le anganga o le tangata lava ia. E whaafitai ia i le anganga, pa i malamalama ia i tato uma. Whamawalalo o tato loto ia te ia. Humble ourselves. Ask for forgiveness. Ai fo stasi tauna e whamangaloa, whamangalo langala upo le atua whamaie. Ai le whamangalo atu e le whamangalo ina mai. Release your forgiveness. Talitonu lo loto. Believe in your heart that you are going to receive the increase of God's glory. Ole saun ye talia el fa poponga le mamalu ole tuan le fiafu. Ilo soi fu am la wola. La mama kanda la sa. Au ye so mai po la valo mana onga tal chonu le fiafu nei. E tali elo mana onga. Tala Yesu e valau e talo tal chonu e maua. Jesus said, when you pray, when you ask God the Father, anything that you need, believe that you receive. Hallelujah. Hallelujah. Dia lawa uman tatu valau ye te ia mfatu ese ye te ia. Sile lunga wao. Fatai tai mai upor talo lea. Lea tua le tama. O fa longo la upu. O lo na una tainga. Esa sa mai lo mamalu lunga ya tia. O sauni fatu tua. E talia la fatu munga. E ala lo mamalu. Fatu mu mai ya tia unia fiafi. Famanuia mai ya tia unia fiafi. O sauni talia male loto mawalalo. Talia lo fatu tua. O manuia wa fola mai. Ile suwa for Yesu. Now lift up your hands. Sile lunga wow. That string. Lama sanda lama. Lift up that string. Sakanda la seko poro salamama. Lama la sanda. Let's get ready to receive. Receive the glory of God. La Sunday, hende de kosa, ronda la makanda la saka, lo mama la sa, la sanda. Yes, there's a tremendous power, there's a tremendous glory. Hallelujah. La sanda, anointing of the Holy Spirit that is coming upon you right now. La sanda. Hallelujah. In the name of Jesus, release. Feel your children, Father. Feel your children. Kandala salama. Lolo mama la kanda. By faith, receive that glory. La sanda la mama. Kosanda la sende. La mama. Hallelujah, that is flowing right now. My Lord, to my soul, I love you, my. Hallelujah, I can see the eyes of the Spirit. Hallelujah. What a tremendous infilling of the glory of God. More. Kele sanda. La mama. Akandala salama. I can see in the eyes of the Spirit that people healed. Akandala salama.
that person with that backbone. Hallelujah, Lord. It is here right now. It is here right now. Oh, Kandala Sanda. La Mama Mama Kandala Salama. That kidney problem is here right now. It's here right now in the name of Jesus. Sickness cannot stand the glory. Oh, la la mama la kanda. Oh, la la mama. Oh, kanda la salama. That bondage is broken. Ara sandara sikondo mama lama. Doubt and fear is gone in the name of Jesus. Glorious power. Ah, kanda la sikondo salama maya. Oh, lo mama mama la sanda. Hallelujah. Ah, kanda, lift up a little bit of string. Ah, kanda la secondo. Hallelujah. Hallelujah. There's another wave. There's another wave of the glory that's coming from the right. Ah, kanda la salama. Get ready. Get ready in the name of Jesus. It's coming like a flower. Ah, la big wave. Ah, kanda, that's a big wave of the glory of God. Feel him, Father God. Feel him, feel. Feel your children, Father God. Ah, la mama la sanda. Le mama la kanda lo sala mama ya. Ah, kanda la siko. Oh, lo mama la salama. Ah, kanda la salama. Le bolo kondo lo salama. Ah, kanda kendele soko. Oh, mama. Yes. Oh, kanda la sikondo lo sala mama. Kanda. Kanda la kendele soko. Now. Ah. Oh, ko solo mama la salama. Na kanda la salama. Ah, la sandalama. Oh, lolo mama la salamama. Kanda la salamama. Oh, lolo mama la sanda. Oh, kotoloma. Hallelujah, Father God. Ah, la mama. Thank you for your glory. Thank you for your healing. Thank you for your infilling, Father God. Thank you for your touch. Thank you for your glory. Ah, kanda la salamama. Oh, Lord, mama la papa kanda. Ah, la mama la sanda la sende. Oh, Lord, mama la sanda la ma. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Father God. Yes. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, Father. Oh, Kondolo Salama. There's an open heaven upon you. Open heaven upon your life. Your family and your children. The work of your hands. It's a result of the glory of God. Manifested glory of God. Au ngalue le mamalu leo le atua ilunga ya toe. Ta tala le atua fa yo le langi moe. O mele baba e o tato mata le falongo e talinga le yo le loto. La tala le atua moe. Ele favor le atua ilunga ya toe. Baba ai tangata ya toe. La totio mai le mamalu le atua. Ai se a oro e tawa veina le mamalu leo le atua. You are carrying the glory of God. Hallelujah. And people draw to Jesus Christ because of that glory of God. Hallelujah. Oh, kandala sala mamala kendele. So se me tango yo awe manuia. Manuia ngal wenga wa. Lo soifua ngalue ma lo soifua wa unai letu. Lo soifua fataulanga ma lo soifua foa I ola fataulanga. Sila fia le atu. Sauni le atu e matua fai lolo na matautia ya joy. God is going to show himself strong
Miracle working God over your family, over your children, over your life. If I'm only le atua le naupu. Tau tino ia so umalo so ifua oil tangata manuia. Oil tangata lo fatu muina oil mamalu ole atua. Hallelujah. Declare that favor, uncommon favor of God over your life. Prosperity of the kingdom of God. Promotion comes from God. Le mana ongoa o tatu wainga sauni le tu e fafilo yatu yatu. Pour down His glory. Hallelujah. Oil tangata manuia. Talitonu ilo fatu atua. God honors your faith. God is well pleased with your faith. Fear finangalo le atua ilo fatu atua ya teia. Le loto leo lo tamai ya toe. Ta saa tu lon manuia malona alo fatu no ya toe ma. O ta to lana fanau. We are His precious children. We are well loved. We are well accepted. Amen. Hallelujah, Father God. Hallelujah. Si lungalo wao. Lift up your hands and give thanks to the Lord. Say thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit, for your glory. Thank you for your anointing. Thank you for your power. Thank you for your healing. Thank you for your deliverance. Thank you for the victory of Jesus Christ. Kandala sala mama. Oh, kandala mama. Yes. Oh, lo mama la sanda. Oh, lo mama la sala mama. La mama la sanda la mama la makundo. Oh, lo mama la sanda. La mama la sala mama la kundo. Oh. Hallelujah. Turn around and hug someone. Hallelujah. Winner, you are the anointed man of God. Hallelujah, Father God. Oh, Hallelujah. Hallelujah. Mana faftai lo tua ala ila umu. Foi no le vinga ya teia ile fiafre nei. Hallelujah. Hallelujah.
tinonga lea. Tau tino ai le whatua tua. Le mamalu le tua wane ingata iau tapai. Wane ingata iau tātou tau au. Ia tātou fe au silo na mamalu. Hallelujah. Sing it one more time. Hallelujah. Tinonga ya pupuna pele vaida to pese atu yai ya pupuna pele la ya pupuna pele o tato ngola pupuna pele o soifua o tato tangata e mamalo le atua. Hallelujah, lo tamae. Lo tamae, pati pati leo wa oi lo atua. Wa wanao ie malia i lega lalo lo wanganga. Wanao ie malia ai amana ongo tato loto. Wanao ie ole tua soifua. O ia le tua e te sila fia le lumanai. Manuia lo fatali mai mo oe. O ia le tua le lei. O ia le tua alofa. O ia le tua fa mahoni. Pafetai. Pati pati pawa o ia chaia. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father. Yes, Jesus. Lotamae. Hallelujah. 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 Na oe mātou te maliri ai. Wana oe mali ai le ngā lala mātou anganga. Wa mātou a mai le afiafile nei. A wai wha mali e le ngā lala o mātou loto. Whawhetai lau wha mahoni tama. Whawhetai lau le lei tama. Wai le ngā tia sa mea sai lau whina ngalo. Wai whai loa ai mātou. Wai alawhai ai mātou. Wai whai loa lau whina ngalo. O mea mātou te manui ai. O mea hao na mātou whaia. Na ia mātou manui ai. Ina soifuanga ma le o langa le nei. E oi le ola e whababau. Wa e tatala ina mo i mātou. Pati pati o mātou lima. Whawhetai ma whamanui lau suafa. Ia vi ia oe lo mātou atua. Ia whamanui ina pēa lau suafa e whababau. Whawhetai mo lau upu mo i mātou. Mātou langona ina. Mātou talia ina ma le loto whamaualalo. Lau upu le afiafile nei. Mātou mautinoa. Wale tutusa lo mātou o mai ma lo mātou toi foi. A wawe whamanuia i o mātou loto. Wae whamanuia i loto lau e kalesia. Wae whamanuia i loto lau whanau. Whawhetai tama. Whawhetai mo le tau mafutanga. Wa fola wa laulawina wa talia ma le nganga whawhetai. I le afiafile nei. Wa malio mātou loto. O no lo wanga le lei ma lo alofa ia i mātou. Ia whamanui na pēa lo suafa i whababau. Na mātou wala au tama. Whamanui ai lo wa tali ina awala ma iai lo whilangalo mo i mātou. Whatele pēa le whauunga i lunga o lau au auna. Le poto le anganga le whalinga le malamalamo le anganga le upumoni.
Fa me alofa ina me alofa o taleni o le anga va o le mafai. A wale bala au e bala o ina le soifua ma le ola au nei i la ua fio. Fa manuia ia e seta ma le no fuaro. Ia lo wanga le nei nga luenga lo fa pena na bala wina i la ua. Ia fa pena na manuia e tusa mau fola. Fa manuia la we kalesia. Fa manuia lo no le nei afiafi. Fa manuia yo tangata lo matou atua. Fa manuia ia i la tau lo mafuta mai lunga o penga ta failan. Ia lo wanga le nei. Fa manuia au ngalulu le nei afiafi. Fa manuia la fai pesa o ti akono ngalulu. Technician team tamai ia yo fa manuia e mai solo yanga le nei so fu male ola auna. Ia maua lunga so vi inga au nanga wa fai le nei afiafi. Bi ia oilo matou atua. Fa manuia na matou matua fale nganga. Tapu ai mafuta mai la ua i Samoa. Ia o atue ia family anga la fama lo longa so fu male ola. Matou tu e feido ai sa so le nei vai aso le manuia mai ate oi. Matou patia pe lo le mo lo fama oni. Au wow oilo matou atua lo. Matou bala au le toe anga ia tu i maota malawa le nei afiaf. Malutia le so fu o lo fa nau le nei afiaf. Sau wina pe manga ala ma wala i lungo. Ia le toto o Yesu Kristo. Ta ina le soi fu male ola yo ainga le nei afiafi. Tau nu le manuia ale vi inga tu mau ya te oe. Fa manuia mai la wa fiole nei afiafi tama. Ia mau lunga pe so vi inga. Pati o matou lima. Fa tele so vi inga lo matou tamalele. Wana oe lava. E vi ia ma fa manuina. Awai ono mea le vi inga i la wa fio. Lo lava suafa Yesu Kristo ala langa fa tasi ai le fa na wale atua. Amen. Si mai lo out tau tasi dua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah. Fa'aman wi ale atua. Ina nei vai aso. So ifua ma Emmanuel, God bless. Sema